la paga el crítico de textos, La paga el que vive en contexto crítico. no el crítico de texto, El de contexto crítico. no el que paga el mínimo, El que cobra el mínimo. el que cobra el mínimo, el que cobra el mínimo. No la paga el último quintil. La pagan los del quintil. No el último quintil, Si los del quintil. no el crítico de texto, El de contexto crítico. no el que paga el mínimo, El que cobra el mínimo. El que cobra el mínimo. El que cobra el mínimo. no el que tiene casa y estacionamiento, Si el que tiene casa con hacinamiento. no estacionamiento, Si hacinamiento. el último quintil, Si los del quintil. no el crítico de texto, El de contexto crítico. no el que paga el mínimo, El que cobra el mínimo. El que cobra el mínimo. El que cobra el mínimo. no la paga el que llena el carro, La paga el que llena el carro. el que llena el carro, Si el que llena el carro. no estacionamiento, Si hacinamiento. el último quintil, Si los del quintil. el crítico de texto, El de contexto crítico. no el que paga el mínimo, El que cobra el mínimo. El que cobra el mínimo. El que cobra el mínimo. no el que hace cultura en barro, El que hace cultura del barro. no es cultura en barro, Cultura del barro. no el que llena el carro, Si el que llena el carro. no estacionamiento, Si hacinamiento. el último quintil, Si los del quintil. el crítico de texto, El de contexto crítico. no el que paga el mínimo, El que cobra el mínimo. El que cobra el mínimo. El que cobra el mínimo. no el que viaja a hacer el camino del Inca, La paga el que en el camino del el Inca. camino del Inca, Camino del Inca. cultura en barro, Cultura del barro. no el que llena el carro, Si el que llena el carro. no estacionamiento, Si hacinamiento. el último quintil, Si los del quintil. el crítico de texto, El de contexto crítico. no te paga el mínimo, El que cobra el mínimo. El que cobra el mínimo. El que cobra el mínimo. no la paga el que tiene hija que gatea, La paga el que tiene hija que no perrea. la que gatea, Si la que perrea. camino del Inca, Camino del Inca. de cultura en barro, Cultura del barro. no el que llena el carro, Si el que llena el carro. de estacionamiento, Si hacinamiento. el último quintil, Si los del quintil. el crítico de texto, El de contexto crítico. no el que paga el mínimo, El que cobra el mínimo. El que cobra el mínimo. El que cobra el mínimo. no el que estudia filosofía oriental, Tai Chi, Reiki, el Yin y el Yang, La paga el que no estudia. El Shin, el Son, el Yang, el Shona, el Shimi y el Mal. no la que gatea, Si la que perrea. Camino del Inca. Cultura del barro. Si el que llena el carro. Si hacinamiento. Si los del quintil. el crítico de El de texto, contexto crítico. no el que paga el mínimo, El que cobra el mínimo. El que cobra el mínimo. El que cobra el mínimo.